Tabi peninga selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke ngalih hari tu nyadi. Nyau lain asai nyawa tu tang ka enda aku nguji mansal kediri meh tu kita gagi ninga bekeni ko nyawa sada sapa nyawa lebuh maya ke ngenatai ke cherita enda baka ke ngelama tu. Nyadi sebedau aku becherita aku meri terima kasih ngagai. Sampi bala kita. Nyadi aku ke ulih datai becherita tu ke sekali tu nya berekat ari sampi kita ke pengerai aku laban utai ke disepi aku lebuh maya ngasai ke amat nya sakit nya nyamai dinga sakit sedu tang pedih iya aku tiga hari iya ngetat ke nya sepi aku umbah iya. Bendar bebeli ke ubat dempa ke ubat enda ga berubah nya penyakit sedu tu jai udu. Nyadi nyau kepuas sedu aku nya nyau nadai nemu nyau nyau perut ga kembai gentung perut takut ga aku makai tai idup ngirup ai aja. Kebuah aku takut makai asi ke dempa enda masuk perut asai te sebelah tisi tu nyau kembai. Nyu gentung nyu ngai nyadi sepek aku. Meda baka nya. Enda nemu baka ni ku enggau tau urut baka nya aja. Laban nya meh nasib kitai agi ulih begulai ba channel tu agi ka becerita ngenatai cerita ngagai kita uhh nyadi utai nya ulih jadi manah lah. Empai agi nyengala ke manah andal baka ke diatu tang meh udah bisi berinsul nyamai. Seminggu tu asai aku lama amat nya da sepi aku enda becerita enggau kita. Nyadi sekumang ke sakit nadai entu tinduk ah enggai tinduk deh laban sedo nya. Enda entu ulih tinduk. Nya pemedih iya. Nyadi bala ke udah kala kena sakit sedo nemu asai. Ah nyo umbas meh nya au. Terima kasih ke sampi bala kita ti nadai kita besampi angka empai ulih datai ku becerita sehari tu. Nyadi nyo diatu taja pa ku enda ulih ngenatai ke cerita mayuh ngena siti tu pan angka chukup meh kena ku nguji nguji diri dulu. Tang aku enda bejanji ulih ngenatai ke siti ba channel nyin au. Nyadi peninga penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita muling ba tusun ke 19. Nyadi tusun ke 18. Cherita Muling deleka ka aku naka Lipa enggau bala iya tiga iko sida iya Ugun enggau Belawing debai iya ngiga Muling iya ke ngachau iya ke ka ngempu ka iya meh kira ka ngempu manyi nya suba. Tang mah alah ari Muling. Kenu ko maya nya kita bela nemu manyi endang sigi amat udah ka ke lipa tu eh. Laban lipa tu pun enda jai gamal sereta kering. Laban kebuah iya ka Muling ke dante iya udah chukup lama nadai ngenatai ke empu ngagai iya. Tu ba tu ukai salah lipa ga tu. Tang sekali meh maya utai ke udah ka nyadi. Maya manyi tu nyu udah bisi berasai pengeri bisi pengerindu ngagai lipa. Dia memuling lalu mantai kediri. Nya. Nya ga utai ke nyadi ke penanggul lipa kenu ku ati iya. Enda iya nemu dua iku nya sigi tudah besulu lama tu. Kenu ko cherita maya nya laban lipa tu endang amat chukup pedih ati. Ni enda pedih ati terubah iya ke ngenatai kediri endang sigi ngagai rumah Sengiang kin tang mulih nadai din. Apai manyi pan madah ke anak iya udah. Nitih ke Muling ngagai rumah Banyang kia. Datai dia iya peterauh-rauh ngangau siko. Nyadi bendar amat mih ngemai Muling nya berekak sebelah tengah laman bibat berekak umpama ke bibat ne pia ku kita. Tang kenu ko Muling chukup penyabal. Nadai entu ka debai bibat debai berekak. Majak Muling ngangau ke niki berandau manah-manah laban ke sama bansa. Rugi kitai ngembuan menua tu anti siko ari kitai tu tingkil. Pia deko Muling. Tang kenu ko cherita Lipa nadai mending ke utai nya. Iya lalu majak. Ngangau ke Muling nurun ke tanah. Dikangau ke Muling niki pen iya enggai majak ngangau ke Muling nurun ke tanah. Enti deh takut ke bakih aku dua iko tu nyaup aku. Awak ke nganti tisi nurun kitu meh deh. Dek nyadi penanggul aku. Majak lipa tu munyi nya tadi. Nyadi Muling kenu ko cherita madah kediri enggai meh. Enda manah kitai baka nya datai ngagai rumah orang tak mai belaya. Enti dek tak munsuh unggal. Pia deh ku Muling. Enda ibuh deka ngau ke dek nurun meh aku. Nyu angat Muling. Tang aku meda kita tiga nya bela sama bansa kitai tu. Nadai kebuah kitai pedih ati tauka belaya pangan diri. Enti ketegal dek pedih ati ngagai aku ke jadi enggau manyi. Nama sebedau aku datai ditu dek enda ngambi iya ke bini. Pia dek ku Muling. Diatu iya udah jadi enggau aku. Kendua udah bisi anak. Nama utai ke dek pedih ati ke dek agi. Iya siku manyi tu aja indu. Nya manyi tanya manti ka ke dek. Pia dek ku Muling. Meda baka nya tak ngeransi meh tudah lipa ke ba tengah laman. Kenu ko cherita kita nemu tengah laman orang kelia macham utai ke ditanam ba tengah laman neh ukai tak semina buah nemu utai ke sirih kita. Kenu ko cherita gini enggau mula orang ke bepakai ke sirih pinang. Bisi nanam sirih seduai nya tengah laman. Laban lipa keringat dia mia nya tadi tak lalu kengka utai ke ulih chabut tudah iya. Au enti bisi anak buah ke memit ke memesai tunjuk ke mit meh nya ukai ke nyala besai ke memesai mit gari lengan ulih chabut iya amat kering iya. Tang meh sirih nya amat tak. Nadai entu lekat ba tuat iya agi laban lipa terkusai ke amat. Ukai nya baka ka sirih tu. Enti kita kala meda utai ke dikumbai orang perantuk baka daun sirih daun perantung. Baka nya gamal sirih deh tergugut iya mih akal sirih enta deh. Nya mih meh sirih tudah gini enggau mula laban iya. Tang taja baka nya muling enda ringat enda ringat ke utai baka nya. Nyadi nama deh nyau kepuas ke berandau muling enggai ga nurun ke baruh lipa majak ga ngangau. Enggai niki laban kang mai berekak ke atas. Kepuas iya, dia meh anak Muling iya ke nama Balang nya iya ketuai agi laban anding ke dibun Sengiang. Pansut meda apai iya bisi bejaku enggau orang. Sekali iya meda apai iya tak bejaku enggau orang. Tak baka ke ka ngelaya apai iya orang tengah tengah laman nya. Dia manak ai nya tadi lalu bejako, Lapa apai musuh nya bunuh bunuh sekali musuh pia ko. Udah ke nyebut munyi nya iya tama ke bilik. Indai pia ne ku iya. Apai bisi laya orang baruh bisi belaya bisi belaya orang ka mai jamah baruh pia ne ku iya. Nyadi meda baka nya. Dia megini enggau mula lalu pansut dudi ga manyi pansut. Pansut diko merening ngagai tengah laman peda sirih udah mih. Kenu ko cherita gini enda munyi. Tang memula laban sirih nya utai ke disayau ke iya sirih tu. Utai dempa orang kelia nya. Dia meh kenu ko cherita. Apu nama ga kita nya antu jelu. Pia deh ko mula. Bangat ta ngugut sirih ku nama utai ke dikeringat kita, nama utai ke dikelaya. Sirih ku nya ukai nyenggau kita belaya. Pia deh ko tudah mula. Pedih ati aku pedih mati enti gaga dep nya. Meda baka nya kenu ko cherita mula lalu nurun ke baruh tadi. Iya lalu dek nemu tuat sirih baka kitai ke nuat ke lada ke diatu orang kelia nemu ngaga utai tuat baka nya lentak sida tiang tebelian nya. Laban ke pedih ati terchabut iya. Utai ke dentak ke entai ulih chabut laban nya utai dentak ke sida iya empu ulih chabut. Pedih ati tetikau ke ngagai mua lipa kenu ko cherita nasib enda kena kaki ti kena kaki amat tembo iya laban nya taja pa nyau rindu uhh pedih kaki iya. Dia kenu ko cherita lipa pan lalu ringat. Ringat iya tadi iya lalu ngambi tiang tebelian nya amat tegal ga lipa. Enda besai tiang tebelian bisi mesai lengan tai ketuat sirih orang kelia kitai ke nemu utai iri endo ke nanam terpatah ke nik tadi. Pedih ati deh nik patah nya. Dik anti dek ka aku ngenit dek patah metubuh dek nya. Pia dek ko lipa. Bejako enggau mula. Meda baka nya. Muling lalu bejako. Amat pama deh unggal. Orang indu, orang tuai ka laban deh. Kelalu ga deh baka nya unggal. Aku enggai bai deh belaya tang deh empia kindai aku. Pia deh ko Muling tadi. Ya. Kenu ko cherita. Anti nitih ke pemedih ati aku unggal. Dik ngaga indai aku bekenya. Dik aku empa. Pia dik ke muling. Nai kito meh dik enti deka. Sigi lama aku udah nganti dik deh. Pia ga ko Lipa meda bekenya. Muling lalu nurun belubah. Nurun muling belubah ke baruh kin. Kenu ko maya nya amat tak beranyut tangga. Pema mesai tangga sida nya. Endul muling nya ke nurun. Orang ba rumah te nyau begau magang. Uhh meda muling nyudah ka nyau bepadah gini lalu madah ke orang bukai sida serumah dia lalu mansang kiap magang. Kenu ko ngelila ke muling. Nyadi bisi ne sida ka bebai ke sangkuh ari rumah tang meh muling enda madah enda ngasuh enda ibuh. Anang enggau ngelak ka aku utai ke beketo. Meda gaya sida tiga nya pia deh ko muling. Nyadi kenu ko cherita terubah tadi Ugun enggau Belawing endang sigi enda dasuh lipa enggau. Laban asuh nganti tisi Muling kumbai ke takut sida tiga deh. Nyadi Muling tu tadi nurun ke baruh lalu bejako. Iya dik siko aja unggal tak mekang ah. Enti kita tiga nya amat kering kita tiga. Nadai utai laban aku enti agi ke siko de nya aja jentik ku de nya. Empai umbas pia dek Muling meda baka nya. Ringat amat tudah lipa, lipa perlu ngengkak ke jari iya ngagai muling. Kenu ko. Muling sigi enda nyilat pama rangka lipa tu. Dawak ke iya sepi lipa jari iya ke terengkah ba muling laban ke enda disilap. Asai ke numbuk batu. Iya pen tekenyit agi unggal pia deh ko Muling. Empai tu sepiak tu empai tumbuk deh. Enda nyamai asai ke panda panda mane mit enda entu du ne. Pia deh ko Muling. Meda baka nya deh tenguji baru melipa tedengkah ke aku yo meh sepiak pisan tu. Enti kitai enda nakal ba pisan sigi. Rebah dia kenu ko peda jari tudah lipa tadi nyut ketung nya lebuh ke numbuk muling nyu kedua kali nya. Lapa deh unggal. Anang baka nya, empai aku empai malas. Pia deh ko Muling agi ngelak ke dek. Bah nama kaban dek dua iko nya tenang kebut deh. Pia deh ko Muling. Ditu iya. Iya enti siko tu aja mekang tu. Pia deh ko Muling bejako enggau Ugun enggau Belawing. Nama deh Muling lalu nangkap. Lipa kenu ko cherita. Nah unggal. Tu iya aku meri dek. Terima tu unggal. Aku enda mukut enda numbuk enda nguntau dek unggal. Awak ke dek nemu diri. Bangat ka amat berekak. Aku ari tadi madah ke dek enggai berekak tang dek ka amat berekak. Pia deh ko Muling bejako. Muling nangkap Lipa kenu ko. Dia mia tadi tedayun ke ngagai puchuk sibau ke ba tengah laman sida dia. Lalu amat enti kitai maya nya bisi buah bul. Baka buah bul ke tenang nya. Kenu ko. Nyadi laban ke nyau kelalu takut tedayun ke orang ninggi nya. Iya datai ba puchuk sibau lalu betangkap ke din. Enti labuh endang sigi mati kira iya. Tau betangkap meh ba puchuk sibau dia iya lalu enggai nurun agi. Meda baka nya tadi dah kaban seduai udah di puchuk sibau din. Sibau kai nya bisi buah ka tiki diatu pia deh ko. Muling. Seduai ka enggau ngabah peninggi puchuk sibau. Pia ku Muling bejaku enggau Ugun enggau Belawing. Nyadi Ugun enggau Belawing ti lalu minta ampun. Ampun Muling, ampun ka menduai tu. Ukai ka menduai ka laban lipa ke ngemai kenua kitu enda ulih kena enda tau enda munyi ku iya. Enti kenua enggai kenua iya ke dempa iya laban iya ke tegal kering. Nyadi kendua nadai daya nitih ka aja. Arap ke dek ninga utai ko kami dua itu. Pia deh ko Ugun enggau Belawing bejako enggau Muling. Eish. Sigi munyi jako seduai nyau takut nya. Pia deh ko Muling. Enti ari nyin nadai kita nya jako munyi nya. Sigi ka makai ka nemu ka aku tu meh kita nya. Kita anak lelaki udah mansang ka bejamah ka bebunuh nakut nya dudi hari pekira lusa baka nya meh kita. Enti bisi munsuh ngelaban kita nadai guna kita nya. Pia deh ku Muling. Muling laban ke enda liat kenu ko tetengkap Muling seduai tubuh dua tadi enda Muling nikau ke nya ngagai puchuk sibau kin. Tang meh tikau ke Muling ngagai sungai endur pemandi sida dia. Kenu ko. Nyadi dua iko ke tikau ke ngagai pemandi kin terengkah ba sungai ne. Nadai pedih seduai nya dini bisi pedih terengkah ba lubok sungai pemandi. Tang meh seduai iya lalu enggai niki agi. Kenu ko. Muling lalu belanda kin nitih kin. Bah lapa deh. Agi ka seduai ni ka baka kaban seduai lipa pia ku Muling dua iko nya lalu nyabak ah kenu ko enda meh nya sabak kangau tang nyabak minta ampun umbas Muling enti beketu amat ukai utai laban kami meh ditu pia deh ko nyadi minta ampun meh sekali tu arap ke dek ninga ke jaku ka menduai tu. Pia deh ko Ugun enggau Belawing bejako enggau Muling. Nyadi Muling lalu bejako, Seduai ga minta ampun. Tang ingat jako ku tu. Kedudi hari pegila lusa seduai anang alah bai kaban seduai ke ba puchuk sibau nyin. Enti iya agi ngemai seduai kitu, seduai bisi dipeda aku enggau ngaga ulah ngaga hal ba rumah tu. Kita tiga sigi dibunuh aku. Nyadi sekali tu aku ngelepas kita tiga kena ngajar kita ngambi ke enda ngereja utai ke jai enggau sama bansa diri empu. Kitai tu ukai munsuh. Pia deh ko Muling. Nyadi au munggal au amat mede enda munuh ni ku dek. Pia deh ko. Ugun enggau Belawing. Nyadi kenu ko cherita maya nya, Muling lalu belanda ke atas baru. Nyadi iya meda siko nya nyu sekukut bepegai ba puchuk sibau din. Nyu enggai nurun takut deh enda kala sepi utai baka nya. Dia meh Muling kenu ko cherita. Tak ngenjing ke kaki iya ari tengah laman. Tengkechit meh ari nya tadi tetengkah ba puchuk sibau din. Datai ba puchuk sibau din iya lalu nangkap lipa tadi lalu bai iya ngkechit ke baruh baru. Nya kenu ko tak pesap-pesap aja meh mata tudah lipa. Raya pengering lipa tu. Nyadi lipa nya nadai pansut ke jaku agi iya pengasai nya ukai orang patut delaban. Nyadi leka kitai dulu muling ke udah ngemai lipa nya nurun ari puchok sibau tadi ukai nurun ngan batang nya nya bai iya ngkechit. Diatu kitai nyu ngenang sida serumah nya dia. Nyadi suba maya sida ke begulai ngayau enggau muling lebuh iya ke agi nyadi muling perentung kenu ko sida iya nadai meda muling tu mantai ke penegal enggau pengering baka nya. Tang tu sida udah meda sida tenung magang. Sida serumah nya pemayuh empai meda pengering muling tu. Ya. Kenu ko cherita sekali melemaya sida ke meda dia. Sida iya enda amat tak ka sida iya enda makai sehari-hari nya ngelila ke muling dia laban enda kala meda utai ke baka nya. Sigi dikira sida orang Panggau. Laban ke enda kala meda orang Panggau. Tang da pelaba sida tu sigi ukai mensia baka kitai tu. Enti mensia baka kitai tu ni iya ulih ngkechit ari tengah laman ngagai puchok sibau kitai meda peninggi nya. Pia deka ati sida dia. Nyadi gini enggau mula pan enda meh tepazut ke jaku. Udah meda nya. Sida iya nemu nya kering tang enda nemu sapa muling tu nya. Kenu ko nyadi sida nya bela nyu tenganga magang. Nyu tebelenga magang meda pengering enggau penegal tu mih iya amat pengering enggau penegal muling lebuh maya iya ke ngkechit ari puchok si ari tengah laman ngagai puchok sibau. Kenu ko. Nyo nama diatu kitai nyu ngenang lipa ke udah debai muling nurun ari puchok sibau ukai nurun ngkechit. Ngkechit iya baka nya neh. Dia meh datai de tanah kenu ko cherita. Iya lalu nyungkul kaki diri ngagai ngagai Muling. Apu unggal minta ampun amat amat aku. Enti ku nemu utai ke tu enda aku ka ngangau ngemai dek berekak. Ukai utai patut laban ditu kada enda orang panggau ga. Pia deh ko Lipa. Baik ukai siku manyi aja indu. Nadai aku ngembuan ati jai agi enggau dek enda leh ukai utai laban aku. Ka kami serumah datai kitu enda telaban ku orang baka dek tu. Kada anak tulung antu tulung jelu ditu tulung orang panggau. Pia deh ko Lipa tadi. Uhh umbas unggal. Pia deh ko Muling. Enti dek udah nemu penyalah diri. Enti dek udah udah ngam udah minta ampun. Enda aku enggau. Aku sigi enda munuh orang ti udah minta ampun, enda ngelaban orang nya. Enggai aku tu kebendar iya deh berekak enggau bala ba sama bansa. Enggai ke kitai nyu kurang orang ketegal orang ke kering, kurang agi ga orang ke nyaga menua kitai. Nyadi pulai meh kita enggau. Enggau manah-manah. Badu ingat ke utai ke udah nyadi. Ingat jaku ku tu. Tang enti kita agi ngulang utai ke begitu, bisi nama-nama pengawa ke dikereja kita ditu, kita sigi dibunuh aku, ukai kita tiga tu aja. Nyu kita serumah sigi anggap aku munsuh magang, enti kita tiga tu agi ngaga pengawa ke begitu datai ditu ila. Laban kita datai tak nadai basa dipeda aku. Enda tau bekenya kitai niki rumah orang. Pia deka muling. Nyadi meda bekenya kenu ko cherita sida tiga lalu pulai. Pemanjai jalai sida tiga nya ke mulai kediri sida iya ngenang penegal enggau pengering muling. Tang ngumba gamal meh nya pia meh. Aruh iya nya tau jadi enggau manyi. Aruh iya meh apai manyi nya suba. Bangat tak enda tepansut ke jaku meda Muling naban ke anak iya pulai. Pia deka runding sida tiga. Huh. Umbas ngena utai baka nya. Malu kitai. Nyadi datai derumah kita anang mayuh utai tusi seduai. Anang mayuh utai cherita. Pia deka Lipa. Bejako enggau Gun enggau Belawing. Enda unggal. Enti mayuh utai becherita sama malu meh kitai. Manah tak diau diri. Madah diri pulai ngabas sida muling. Pia deko sida tiga nya. Nyadi sida tiga datai derumah kenu ko nadai entu munyi orang nanya baru nyaut. Nanya tuai rumah lituk baru sida nyaut. Nanya ke berita sida muling laban sida ke sigi bejalai ka ngiga orang nya. Nyadi pia mega pemulai sida pemadah rembu datai nemuai ari rumah sida muling. Nyadi manah berita sida din deh gerai magang pia deh ko sida tiga tu tadi. Nyadi leka kitai dulu sida tiga tu ke ngenang ngemula sida serumah. Diatu kitai nyau ngenang Bungai Nuing enggau Keling iya ke udah pulai ari menua kitai Iban tu suba ke bendar iya endang sigi. Mesan muling, mesan lumpung maning, ngasuh iya nya pulai anang kelalu lama begulai enggau anak mensia. Pia deka iya suba. Nyadi kereja pengawa deh enggau jampat. Laban kitai begulai enggau mensia da baruh hari tu bisi timpuh enda tau kelalu lama. Pia deka. Ari nya kenu ko cherita iya ngasuh iya nya ngasuh lumpung maning tu ngereja pengawa enggau jampat. Nyadi pengawa ke asuh Keling enggau Bungai Nuing kereja lumpung maning enggau jampat nya meh ninggalka purih ba kitai Iban. Ngambika bisi nyaga ngemataka menua kitai Iban nyadi orang ke tau dikarap ba menua nya ila. Nya nyadi kitai bela nemu lumpung maning udah bisi anak. Dua iko besapit. Siko nama Balang, siko nama Ning. Nyadi siko dibun Sengiang, siko dibun Gini. Kenu ko. Nyadi diatu lumpung manding kira udah meh ngatur pengawa iya ke nganjung mensia ke kering tegal ngagai menua baruh hari tu. Nya keturun orang Panggau meh nya. Tang iya empai mulai kediri ngagai menua sida iya da Panggau laban enggai nyadi leka ke baka nya aja. Anak nya mesti ka dajal bekeni ko ngayau enggau mulau. Udah nya baru iya ka mulai kediri. Nya ko utai ba ati lumpung manding tu. Nyadi leka kitai dulu. Pemansang besai Balang enggau Anding kenu ko cherita siku ba rumah Sengiang siku ba rumah Gindi. Nyadi dua iko tu laban ke nemu diri diri menyadi ke dibagi suba selalu enda nemuai kin kitu nemuai kin kitu. Umur seduai nyau bisi udah bebelas taun kenu ko baru manggai ngagai 15 taun. Laban lumpung manding tu nyu udah kelalu lama diau ditu. Dia mia tadi lalu madah kediri ka ngajar anak iya nya ngambi neleba kediri ngayau mulau pia deh ku iya. Nyadi iya lalu baum enggau sida semenua nya sapa ke ka enggau. Nyadi muling tu tadi agi biak iya. Kenu ko Gindi ke menyau bisi berubah tuai. Tuai rumah Sengiang ke bisi rumah nyau berubah tuai. Tang muling enda iya tuai. Kenu ko nyadi sida ke dia lebuh maya muling ke ngemai sida Ranggul ngayau nadai siku nyebut enggai. Tak kini ka aja peneka. Pia deh ko. Amat meh kitai tu mindah. Anti muling ngemai. Enda nemu enda mujul pengawa laban. Berengkah ari iya ke agi perentuang suba pen iya ulih ngemai pemujur. Anang ga diatu iya nyudah dipeda pengering penegal pia ku sida nya. Nyadi ke batang iya muling tu ngemai ngayau iya ka ngajar anak iya dua iko nya ngambi ke teleba. Udah nya dajar iya udah nemu pengawa ke mengayau mulau nya baru ka ngelenyau kediri. Nya. Nyadi peninga au cherita Muling ba tusun ke 19 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 20 dinga kitai baru arap ke pegila ulih meh. Enda baka tu meh. Nyadi tu agi ka lain-lain asai ah tang taja pia enggau naka ulih ku nguji ngenatai ke sada nyawa ngambi ke timpo munyi ke orang enda berubah rentak iya um ngambi ke nyamai dinga kita taja pan empai nyamai au. Nyadi cherita Muling tu tinggal kitai ditu sida iya pe empai nemu Muling tu lumpung manding tauka orang Panggau empai nemu laban angka iya mulai kediri ila. Bekeni chara iya mulai kediri ila uhh angka dia kini iya temu lumpung manding tu semina nemu pengering aja enggau penegal lalu ka ngajar anak iya sekali tu. Nyadi terima kasih ngagai bala kita ke besabar nganti penatai aku ke becherita. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Enti ulih uhh lemai legi aku ngenatai ke siti ga ba channel uhh aku ke besai nyin ngambi kena timpang. Au nyadi nya aja sekali tu terima kasih peninga.